Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi reru. Ha mi amukela eka Dilolostro YouTube channel. Beni Mayengani the president tanihiloko hi siku ra vunharhu ra Ndzhati lembe ra 2022 va ta va karhi va endla ntirho lowukulukumba eGiyani Stadium lowu nga thyiwa leswaku Refill Giyani Stadium. Hi vona va ri ku nyikiweni ka nseketelo lowukulukumba kusuka eka van'wamabindzu vo hambanahambana hikuva va xava mathikiti ya ntirho lowuyani. Swi tikomba nga ntirho lowuwani wu ta fika wu humelela. Hi leyi minkandziyiso ya van'wamabindzu loko va karhi va nikelela hi mathikiti ya Refill Giyani Stadium. Mathikiti lama ya Beni Mayengani Refill Giyani Stadium 23 September lama donateriwe hi Vakupani Holdings ya khensa ku va mi donatele vaseketeri va Beni Mayengani mathikiti lama hi va nyiketa vaseketeri va n'wina lava va pfumalaka ku na lava swi navelaka ku ya va pfumalaka ta mega show ya fika a va ku ya vona a khensa Vakupani Holdings na vaxilumani na Beni Mayengani Refill a khensa ku va mi seketele pfumaleli hi 3 September. President Mayengani wa vulavula mathikiti ya Giyani Film hi 3 September a yini na sapota nkuluko malume wan'wana wa makhasala nga tsala mana yena nga tsala na bami na khensa n'wana malume na maxaka va hi sapota a yini ni ya xava mathikiti lama nga ni xavela maxaka ni ta vaseketeri va mina va ni xavele kunene ka maseketeri va mina na maxaka nga va karati mi ta khoma kwala mi ta kuma le aka malume ka n'wi makena ne na khensa a hi sapoteni Giyani Refill hi 3 September. President Mayengani wa vulavula loko mintirho yi nga vulavuli hi ta yi vulavula swi ta nyanja ku ta swivona ku xave maxaka va vulavula ngopfu vanhu loko mana ku yite maxaka na foni mi nga foneli maxaka va na nsati ta ndlayisa hi tinjangani. Hina Vangilazi Engineering vaseketeri va the president Beni Mayengani hi nyikele hi mathikiti for the incoming event leyi nga ta va yi ri kona 83 Fill Up Giyani Stadium. Let's go and support our president Beni Mayengani. Na khensa President Mayengani wa vulavula a hi xaveni mathikiti ya mahlweni hi xava mathikiti na n'wina mi nyikela mathikiti khensa seketelo wa n'wina seneri ya magaza yi sukile. President Mayengani wa vulavula loko mintirho yi nga vulavuli hi ta yi vulavurisa khatsa